Dead on the spot ang 42 anyos sa si Eduardo Orsine, residente kan Barangay Sabang, Naga City, matapos sa suboot manlaban sa ginibong buy-bust operation kan otoridad sa C5 Road kan Barangay Mabolo, Naga City, alas 9:45 kasubanggi. Sigun sa tagapagtaram kan Naga City Police Station, kan makamali siya ang sospek na miyembro nin operatiba ang katransaksyon niya, buminulnot suboot nin badil ang sospek asin pinaputukan ang otoridad. Very unfortunate na sana dahil abot pa sa punto na nagkagaling on confrontation kung dahilan hindi nagpaputok o naglaban. Siyempre po, sa part man kan mga operatiba, kan mga pulis, we have also the right to preserve ourselves. Narekober kay Orsine ang 10 plastic sachet nin pigtutubudang shabu na may gabat na 25 gramo na nagkakantidad 170,000 pesos. Magazine na may laog na live ammunition as in fire cartridges. Narekober man ang 15,000 pesos na buy-bust money. Punduhan ta na untukan ta na po ang pagkaka-involve ko sa illegal na droga, pwede talagang marahay na padudumanan. And siguro, lalo na pag sa mga nagpapabarakal, na mayagpagkitaan, easy money, pero dahil maray nakakahatnan ang katuyang ginigibo. Napag-araman man nakabali si Orsine sa listahan kan Regional Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs. Nagkaperang best naman subuot na nakulong ang sospek huli sa parehong kaso. Sa presente, pigahalat pa kan kapulisan ang resulta sa pigkondusir na investigasyon kan Soko. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Marielle Lorenzana.